Alas 5 na. So, pack up. And lakad na lang kayo? Oops. Ay, naking. Bless you. So, si Kamangga, si Jeyo, tsaka si Doming, lakad na. Kaming tatlo. Brum brum. Hawak kay Papa! Tingin dito kay Mama! Tingin dito kay Mama! Hawak ka! Hawak kay Papa! Hawak lang! Bye-bye, Meng! Bye-bye, Toto. Kapit na. Bye-bye, Meng. Bye-bye, Meng daw! Bye-bye, Kaka! Bye-bye. Basta kami. Bye-bye. Okay. Yay! Halika na. Mama, sakay na. Ano na, kapit ng dingdong ko. Bye-bye! Sama, Mama? Okay, sama si Mama. Halika. Okay. Kabam. Yes, kabam Oh, doon. ikaw.